Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo mkatikati mwa usiku wathu, pamenenso nthawi ikuthamangira ku 9 o'clock Amalawi. Ine Comrade Ntanywa ndazikakamiza kubwera chigawo cha kumadzulo kuno kuti tiuzane zinthu ziwiri Amalawi tikhale odziwa kodi chachitika ndi chani, kuti mpaka tichite kuluza ambale athu zakhala bwanji, ndipo mwina omwalira akanakhala munthu mmodzi kapena awiri kapena atatu, koma chachitika ndi chani kuti anthu onse mpaka atisiye pakamodzi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, program ija ya nkhanga zaona. Taitanani onse abwere pamodzi, tizimvere limodzi. Dziko ndi la democracy, dziko ndi la wina aliyense, dziko lisila munthu mmodzi, kulibe kuopsezana. Mawu amene atisira amalemu a Chilima ndionena kuti dziko ndi la tonse ndipo kulibe kuopsezana. Mawu amene ndizagwirisa ntchito, mawu amene atisira amalemu a Chilima ndionena kuti dzikoli ndi la tonse, dziko lisila munthu mmodzi ndipo palibe kuopsezana. Mawu amenewa ndi amene ndizakumbukira nawo amalemu a Chilima. Dzikoli ndi la tonse, dzikoli sila munthu mmodzi, palibe kuopsezana. Limpopo FM tikumasuleni Amalawi amene simukudziwa, amene munali mu mdima kuti chachitika ndi chani, kuti a Chilima atisiye. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tamangani ndikuti aitaneni onse abwere kuti timvere limodzi. Komanso kutengera zinthu zabwino anthu ndi Malawi amene asogole mu chaka cha 2020, amene yonse azakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi, ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti a Klaus Chilima lero tizinena kuti amalemu mzimu wawo ukause mu mtendere. Chimene awaphera ndi chifukwa chonena kuti mgwirizano wawo unali wonena kuti wina atsogola
zaka 5 wina asogolanso zaka 5. china chimene aphera achilima ndi nkhani imene anakonzeka kuti achite kompayiro mulandu umene achite kompayiro mulandu ndi amalemu a Raf Kasambala omwe atisiya mande komanso achilimanso atisiya mande. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, ndi zinthu zimene kuti tizimvetse bwinobwino Amalawi ndi zomvetsa chisoni, ndikuti achilima atisiya chifukwa cha mgwirizano umene anali nawo ndi achakwera. Anzawo achakwera sanafune kuti atule pansi udindo kuti nzawo aende nawo ulendo malinga ndi mmene anagwirizana. Nde chinakomera tiyankhula choncho chifukwa ndi zimene anaganizazo, chinakomera a presidentiwo ndi kagulu kawo kukhala pansi ndikuti kodi tipanga bwanji munthu amene kuti asatisokoneze. Nde ndikuti chifukwa china chachiwiri amafuna achilima akatsegule mulandu umene unayimikika uja. Mulandu wa ku ame ndi umene tiwapangisa kunena kuti mpaka wamkulu wa asilikali akhale nawonso mgulumu. Ploti imeneyi yachoka kutali, atazindikira kunena kuti Raf Kasambala akubwera ku Lilongwe kunena kuti azakhale nawo limodzi ndi achilima, azakumane kuti achite kompayiro mafayiro pokonzekera mulandu umene achilima amakonzekera kuti atsegule wokhuzana ndi mgwirizano komanso nkhani ya ku ameija. Zimenezi zitadziwika ndikuti ndiyankhula mawu awa zinawakomera anthu amene achitawo chifukwa iwo anazoona kuti ndi zinthu zabwino kunena kuti kuli bwino athane naye chilima. Komanso kumbukirani achilima amabwera kuzathesa mgwirizano umene unalipo pakati pa chipani cha Malawi Congress Party komanso chipani cha UTM. Nde chifukwa cha zimenezi zinapanga anthuwa kunena kuti kuli bwino munthu tithane naye maplani ake onse asanatiyaluse asanafike. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi asilikali ochedwa amusadi Mossadi ochoka ku Israeli amene analipo 13 ndi amene anakola ndege imene anakwera achilima. Chilinganizo chinali chonena kuti ploti imene iyi ichitike pamene iwo akubwera ku South Korea, koma zimenezi zinalephereka chifukwa cha ndege imene anagwiritsa ntchito pochoka ku South Korea. Munali ma members a MCP. Inu mundichitira umboni kunena kuti ku South Korea kunapita Achitiola Banda komanso kunapita Amwale. Choncho zinavuta kunena kuti programu imeneyi ichitike. Nde chifukwa chonena kuti kunachitika maliro a Raf Kasambala, anthuwa sanafoke koma anamukakamiza vice president wa UTM kunena kuti anyamuke akakhale nawo kumene koko, chifukwa chonena kuti iwowa anali ndi zolinga zawo zimene zinakakamiza amalemu achilima kunyamuka kuti apite ulendo umenewu. Ndikuti this is Comrade Ntanywa on Limpopo FM.
ndizomvetsa chisoni kunena kuti amalemu achilima atakwera ndege imeneyi ndi gulu limene anali nalo. Mukhoza kuona kuti onse amene anali mu ndege ya helicopter anali achipani chija cha UTM. Ndi pamene amalawi muzifunse mafunso kuti zinatheka bwanji kunena kuti angakhale achimwendo banda osakweramo mndegemo, angakhale ahowa nkaka osakweramo mundegemo, angakhale wina aliyense wa chipani cha MCP chifukwa chani sanakwere nawo mundege. Mukukumbukira pamene tinali ndi maliro amalemu nduna ya zachuma aku DPP Goodwill Gondwe, achilima anapita pa galimoto. How special kunena kuti amalemu agondwe ndi malemu Kasambala mpakana achilima akakakamizidwe kupita pa ndege. Ndi pamene muziwe kuti zinthu zinali zokonzakonza. Amalawi a vice president mu ndege mmene anali ndi a Lucas Kapeni, Chisomo Chimaweni, a Gloria Ntukule, a Shaniru Dzimbiri, a Mr. Dani Kanyemba, Mr. Abdul Kingston Lapken. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti a president dzulo madzulo anayimisa kunena kuti kafukufuku ameneyi ayimikidwe. Mukapita ku audio imene anayankhula a president madzulo, mukaitenga audio imene anayankhula a president madzulo, nde muitenge audio imene ayankhula a president zinthuzi zitatigwera, mavutowa atatigwera. Mukhoza kuona kuti mukutuluka ma statement awiri osiyana. A president anatitsimikizira kunena kuti anthu amenewa amalawi tisadandaule apezeka ali ndi moyo. Anayimisa kunena kuti kafukufuku wanthuyi asachitike. Ndipo ndizomvetsa chisoni ndikuti ndege imene itayamba ulendo wake inakagwesedwa ku nkhalango ija ya Chikangawa. Koma zomvetsa chisoni pamene ulendo umenewu anthu anayamba kupanga kafukufuku, anthu anatenga ndikumakayang'ana kumalo kumene sikunagwere ndege. Ndipo ndegeyi itagwa inasakamira pa mtengo, ndithu amalawi abala amene anali mmenemu anapeza danga lonena kuti akanatha kutuluka ndi kupeza thandizo mwachangu. Koma thandizo limene limaitanidwa linali la ku America, thandizo limene limaitanidwa linali la ku Israeli, chifukwa chonoti asilikali a ku Israeli anali ali mziko momwemo. Ndizomvetsa chisoni ndege itasakamira asilikali 7 aku Rwanda nda amene anapita kukamaliza kukagwira ntchito. Ndipo a Klaus Chilima anali mmodzi mwa anthu amene anapulumuka mndegemu. Koma Malawi ndizomvetsa chisoni. Ndipo ngati ndikunama, pitani mukaone mtembo wa malemu a Chilima. Athyoledwa miyendo iwiri, athyola msana, ndipo anamenyanso pa liwombopa ndi mwala. Mwinanso ikhoza kukhala hamala imene ndithu kuti mukaone pa liwombo pa Chilima ndipolowa mkati. Limpopo FM. Ndipo amalawi madzulo ano ndikufuna ndikutsiku
ndikutsimikizireni kunena kuti anthu aku Israeli, anthu aku Rwanda, chifukwa chonena kuti tinayimisidwa kuti tisiye zosakasaka, anthu amene aja anyamuka mbanda kucha wa 1:30 akwera ndege onse apita, onena kuti panopa olotita atenga anthu amaiko ena kuti apite ku State House kuja akayang'ane anthu amene amagona m'mabaraji aja, onse aja anyamuka apita chifukwa ntchito imene analembedwa yatheka. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Achilima aphedwa chifukwa cha nkhani ya ku Ame. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti madzulo ano mapretenders amene amalira, mapretenders amene amaonesa nkhope zawo zokugwa ndi amene anakonza chiwembu chimenechi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Valentino Phiri amene ali mkulu wa asilikali chiwembu chonsechi akuchidziwa, a president eni achakwera chiwembu chimenechi akuchidziwa, a General Nundwe chiwembu chimenechi akuchidziwa, a Moses Kunkuyu amene mmaona amalira aja akuchidziwa chiwembu chimenechi, a Honkaka chiwembu chimenechi akuchidziwa, a Richard Chimwendo Banda chiwembu chimenechi akuchidziwa, a Helen Kandawire chiwembu chimenechi akuchidziwa, a Colin Zamba chiwembu chimenechi akuchidziwa, a Mai Gotani Hara chiwembu chimenechi akuchidziwa, a Kenneth Kale Ng'oma chiwembu chimenechi akuchidziwa. A Malawi, we are living in the world of democracy. There is no need kuti anthu asaziwe zoona zeni zimene zikuchitika mu dziko mwawo. Imfa ya anthu amenewa yachita kukonzedwa kunena kuti anthuwa achite kuphedwa. Nkhani ndiyonena kuti Achilima amafuna kutuluka mu mgwirizano ndi kutinso akasegule milandu, ndi njira imene anayiona azitsogoleri a MCP ndikungwa kuchosa moyo wa Achilima. Ndikunena pano anthu aku Israeli aja akwera ndege 1 o'clock mbanda kucha, onse apita sali mu dziko chifukwa mission is accomplished. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndeti kuti Amalawi chiwembuchi chinayenereka kuchitika pamene Vice President Amalemu amachoka ku South Korea. Komano chifukwa chonena kuti mu ndege mmenemu munali mamembala a MCP achichola ndi Asamu Kawale, noti Mwale koma Asamu Kawale ndamene anali mu ndege imeneyi, zinapangisa kunena kuti mission yawo isachitike, zimene zinakakamiza kunena kuti athane ndi helicopter imene anakwera. Ndizomvetsa chisoni munali msilikali amene anazipulumusa, Achilima anazipulumusa, ndipo munali amayi ena mkatikati munali azimayi awiri, mayi mmodzi nayenso anayesa kuzipulumusa, oti ndege zikanayitanidwa kuchoka ku Zambia anthu 5 ndamene mwina akanapulumuka mu ndege imeneyi. Komano chifukwa chonoti anaopa kunena kuti akapulumuka anthu amene wawa Amalawi tizadziwa zambiri. Nchifukwa chake anatumizako anthu 7 amene anakagwira ntchito yotiphera yokamaliza azibale athu. Lero Amalawi tili kakasi, Amalawi tasowa chogwira. Klaus Chilima wapita, sitizamonanso amayi dzimbiri apita, sitidzawaonanso. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri abale anga. Munyengo Amalawi, munyengo imene tili takhala tikunena ana inu Malawi Congress Party
ndikupa lero taonani taluza munthu amene akanatha kuthandiza dziko la Malawi. Zona President Chakwera wamupuzalo chifukwa cha udindo. Wamupuzalo chifukwa cha udindo. Amalawi, imfa ya Araf Kasambala ndi imfa ya Klaus Chilima ndi imfa zimene sitizaziwala. Araf Kasambala akunena kuti amadwala nthenda ya mtima, heart attack. Chifukwa chani mulumu mwa Akasambala mwapezeka mankhwala? Ripoti la polisi likulephera kulongosola za mankhwala amene anali mulumu imene munali Akasambala. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Akeni Zikali Ngoma, mwapindulanji pa imfa ya Achilima? Amai Kotani Hala, Akolini Zamba, Asmai Olimba Mtima, Ahale Mkandawire, Richard Chimwendo, Edson Nkaka, Moses Kunkuyu, Anundwe, Apiri. How you feel? Anthu amene akuchita pretend mukapita pamalo ilopo mwayang'anisise akulira kukhala ngati ali mchisoni kuli kukondwa. Do you think muchita basi 2025 mwaonjezera mkwiyo wa Malawi, mwaonjezera mkwiyo, mwaonesa kwa Malawi ochuluka? Anthu akamanena kuti MCP ndiyo kupha, lero tu anthu akhulupirira. Kuchita terminate life ya munthu, reason kufuna kupitirira kukhalabe udindo wa president pa dziko la Malawi. Palibe udindo umene usakhale wa muyaya. Ndisomvesa chisoni kwambiri. Comrade Ntanywa mpaka mwalimba mtima kwachula anthu amenewa. Ndikuziwa akhala akundisaka, komano azibale anga nonse ndikutumizirani ma audio muwasunge. China chilichonse kundichitikira, it will be the evidence kunena kuti anthu amene apanga zimeneziwa. I got evidence. Ndili ndi ma audios. When I talk, ndimakhala ndi ma audios kuti mmawa zisakhale umboni. Angakhala ku International Criminal Court, amene amaziwa zizunguwo akhoza kukathandauzira azungu kuti chichewa ichi chikuti mwakuti. I'm very concerned. Sitimayembekezera kuti ndale za ku Malawi zizikhala zophana, zizikhala zosatirana. Anala kwa chani Chilima? Uthenga wanga ndifuna upite kwa Kondwani na Nkhumwa. You must be careful. Akamaliza kukugwiritsa ntchito IMCP, uonanso zimene waziona nzako Chilima.
pepani zotsutsa musalole mmodzi mwa inu kusankhidwa kukhala vice president. Asireni akwanirise zofuna zawo zimene amafuna kuti akhale okhaokha IMCP. Maikali yathu musalolele kutenga udindo. Lolerani nonse a UTM mgwirizano umenewu muthese chifukwa mtsogoleri wanu wapita chifukwa cha mgwirizano umenewu. Mwasiye anthu amenewa kuti audye upresidentiwo wakwane. Ukakwana amalawi azatu zoti atopa. Poona kuti achilima akanabhudula mmemo mmene amabwera ku South Korea ndi chifukwa choyamba chimene achosera. Chifukwa chachiwiri, poona kuti ayaluka ndi nkhani za ku ame ndi chifukwa achosera. Ndikuti poona kuti akakasuma nkhani imeneyi ya mgwirizano kusogoloko zinthu sizenda bwino, aganiza zowachosa. Zomvesa chisoni mu dziko lathu la demokrasi, mu dziko limene anthu tikhale tikuopa kuti tiziyenda bwanji mdziko mwathu. Ndipo takhala tikunena kodi chifukwa chani marwandanizi wakubwera? Chifukwa chani anthu aku Israeli, dziko limene losaziwika lonena kuti tili ndi wamkulu wa nkhondo, ndi chifukwa chake anangotengana pachibale kunena kuti china chilichonse akamapanga chikhale chobisika. Koma nkhani ndionena kuti there is no secret under the sun. Ndege kupezeka, momoti ndege yapezeka, mitemboso ya anthu ipezeke pamene pali ndege, koma mitembo ya anthu inathawisidwa pakatikati pa usiku ndi kukasungidwa. Mitembo ya anthu ndi kukasungidwa. Lero kukaipeza ndege ija osapezapo anthu, kenako nkumati anthu takapeza kwina kwake. Munakapeza kuti anthu munasamusa usiku. Anthu mwasamusa usiku. Nchifukwa chake simmafuna ndege za ku Zambia, ndege za ku Tanzania kuti zibwere. Chifukwa munali ndi mission kuopa kuti ndege zicha zikabwera anthu enawo apulumuka. Ndege yakugwa 10 o'clock mmamawa, anthu mziko ayamba kuziwa 3 o'clock chifukwa cha Limpopo FM. Lero maradio ena m'Malawi atazindikira zachitika ndi kuyamba kuipanena nkhani ichi. A president kusati yankhula patapita ma hours ochuluka, koma nkutilonjeza kunena kuti tisadandaule anthu amene apezeka ndi moyo. Kumapeto kwake ndi kumatuza zonoti ndilokufa chisoni chifukwa chonoti anthu aja apezeka akufa. Ndikuti mutenge audio imene anayankhula a president madzulo, nde mukaitenga audio imeneyoyo, nde mutengese audio imene ayankhula madzulo, muona kunena kuti munthu he is contradicting himself. Akudziwa kunena kuti chachitika ndi chani. Amalawi ochuluka atulukira zimene zachitika. Ndizomvesa chisoni kunena kuti apolisi ambiri, apolisi ochuluka ali okumva chisoni, asilikali aame ali okumva chisoni zimene zachitika, kunena kuti zinthuzi kodi zinangokhala za anthu owerengeka. Chitetezo cha dziko lathu lili kuti Amalawi tikulowera kuti kodi tikhala ndi chikhulupiriro bwanji kuti tikhala ndi
ndi chisankho chokomera wina aliyense. Ndi Comrade Ntanyi wa chigawo cha kumadzulo. Ndikateronso ndituluke mu studio ngati zasalira zina amalawi tionana kumamawa chifukwa ndiri Limpopo radio yokhayo imene imabweretsa nkhani maradio enawo asanayankhule chifukwa ndi radio yokhayo imene imazithandiza yokha osati kudaliranso anthu. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Malemu Klaus Chilima ndi azinzawo taluza anthu amene apanga chipongwe anyamuka apita kwawo ku Israeli. Nkhani yomvetsa chisoni. Mzimu wa Malemu Klaus Chilima komanso ndi onse amene anali mu ndegemo ukause mu mtendere. Pomaliza mwapaderadera Limpopo FM radio station ndi ma members onse tikuti pepani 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 anakufedwa nonse konse kumene muli tikulira nanu limodzi sitikusiyani tili nanu limodzi ndipo amalawi tentilire nawo abale athu ndipo tisasiye choncho tiyena abale athuwa tikhale nawo limodzi.